Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Onora bekkún gom asó buli acá gorir. Onoralla aijja areggwá useful video topic loi házir óiyi. Beci issá maincé fusár goijjé de sual ókkol asé, hás gorí refugee Malaysia website zibá hoót asé, ibáre ki kúlibo no kúlibo ar ki bon gorí félaiye, bout dhoilla maincé sual ókkol gorédde asé, inor juab aijjar video ibár mazé onoralla ainní. Refugee Malaysia website hoóde ibáre bon no goré, ibár mazé kessú issue zoriya ítarar torfóttun ibár mazé ham ókkol sola forer. Mesalot ibá hóraf óiye, ibáre thík gorí diya. Tuñí zodi ke refugee Malaysia website or mazé zaiyóre honókkan noiya request hoóñsodde óile tuáñre error deháibo, tuñí kessú gorí no faribá. Héndilla noiya registration gorá, ibálla tuáñttun entezar gorá foribó zetóddin refugee Malaysia website ibá thík no. Hoóñtte thík óibo, iíno onoráre zanai diyum. Dui lombor óilde add family member zibá asé tuáñr egana guccí tuáñr file or mazé tula forer, en goillé tuñí yíano gorí no faribá. Tin lombor óilde tuáñr document azi giyói, hétunor mazé tuñí ki goríba en goillé refugee Malaysia website zibá asé, ibár mazé yó zaiyóre asé, ínolla apply gorí faittó de asé. Ehón onoráttun apply gorá no foribó. Tuáñr habos azi giyói, card azi giyói en goillé direct tuñí UN or office or mazé zai faribá modotolla. Sair lombor óilde phone number update diya forer ar email ar address zibá asé, iín zodi ke tuáñttun ére add gorá forer en goillé tuñí ek gorí no faribá, tuáñttun website thík ó fán entezar gorá foribó. Ke dóille mesalot tuñí dóra háiyo, noóile tuáñr egana guccí uggwá honó mikká bon háita aiyé, íballa tuáñttun report gorá forer en goillé yíanore website or zoriya gorí faittó. Ehón onoráre uggwá email diyé de asé, mlsluopi@unhcr.org. Ibár mazé onorá email foóñsai faribá, íbar nam ar íbattú zodi ke UN or card zodi ke asé en goillé card or nombor ar hon zagar mazé dóra háiye de. Aró íbar mutallek kessú detail ókkol tuñí zano de óile íinoré lekíyore email zibá hoiyé de asé íbar mazé foóñsai faribó en goiyé. Mogor ar uggwá nombor ibá beci lamba thaimor, endilla manúic ókkol dóra háile call maittó de nombor zibá asé, ibár mazé onorá zodi call mari faribá, bana tuáñr case or mutallek, oinno hálotolla no. Híyar nisottún aiyóre zibá uggwá manúic ókkolóre dúka dedde asé, endilla gúc ókkol hádde asé, itarálla zodi ki tuáñttún report gorá forer en goillé, yíanoré website or zoriya age gorí faittó, ehón website ham no gorér hísabe onoráre email mlslufrd@unhcr.org zibá asé, ibár mazé onorá manúic hínolla report gorí faribá. Hálot yían añárar bútore ehón beci issá soledde asé Malaysiar bútore. Zibá uggwá manúic ókkolóre UN call aiyóre boóñt di thiañ luwa asé, e hálot yíanor mutallek. Ebbe last ottún nise aiyóre return to home country, ze tará nizor decót wafes zaibolla mouka óiye de asé. E héndilla maincóttun honó suwala sali asé, en goillé asé, zibá uggwá mlsludsu@unhcr.org email diyé de asé, ibár mazé zanai faribó, en goiyóre hoiyé. Toi ehón email giya website ibá hoóñtte kúlibo en goillé, tuñí ítarar zibá Telegram asé, ibár mazé join tákiba, ar Facebook ot, YouTube or mazé UNHCR or channel ókkol asé, íinor mazé onorá join tákiba. Ítarar torfóttun zanai dibo hoiyé zeéñtte tuñí website estemal gorí faro, hétotte asé tuáñre zanai dibo, endilla hoiyóre hoiyé, ekkeda exact tarík no de, folana macót, folana taríkot, héndilla tarík no. Mogor ibá ítara thík goré, thík gorí zoile mottor fottí uggwá maincé zani fare fán ítarar torfóttun share gorí dibo de asé. Toi onorá zetará beci issá manúic noiya aiccé de asé, confuse or mazé, aró bout zone fusár goijjé de asé, refugee Malaysia website ottún ar apply gorá no za. Noiya zetará aiccé onorá huciyar gorí tákiba, toi bout maincé de asé dhorot accíl, website or zoriya de asé ar apply gorá no zaibo yíanolla. Toi endilla kessú no. Muúntun zai onorá ódode gorí faribá, ekka gorí time loddiya, buijjó né? Te acá gorí onorá buijjó, onoráttu ar video ibá fosón laiggé en goillé onorár egana guccír hañsé share gorí dile faribá. Assalamu alaikum.